C'est une curiosité géologique. Modelé par les forces conjuguées de la houle et des courants marins des estuaires du Trieux et du Jaudy depuis des milliers d'années, le sillon de Talbert s'élance en mer sur près de 3 km. Cette flèche littorale, constituée d'un cordon gigantesque de galets, figure parmi les plus importantes d'Europe. Ce site protégé dégage une atmosphère presque lunaire. Sa position géographique et sa forme ont donné son nom au sillon. Talbert en breton signifie front, un front de mer aux divers environnements, dunes herbeuses, bandes de sable, cordons de galets, des zones plus ou moins exposées aux caprices de la météo. Et si les paysages sont un premier atout, la présence d'oiseaux parfois rares en est un autre. Le sillon est un lieu d'escale pour ces oiseaux, en particulier en hiver. Et pendant les migrations d'automne et de printemps, on peut voir d'importantes quantités de migrateurs de la famille des limicoles que sont ces petits échassiers qui courent le long des grèves. Le sillon abrite également une flore diversifiée dont certaines sont protégées comme le crambe maritime, une espèce de chou qui serait l'ancêtre du chou actuel, et aussi le chardon bleu menacé d'extinction. D'autres plus communes comme l'oya, hôte typique des dunes, côtoient bêtes, matricaires et ravenelles maritimes. Un vaste platier rocheux borde le sillon au nord-est. Découvert, il apparaît tel un immense dédale au travers duquel s'insinuent à chaque marée les eaux marines. Entouré d'estrans sableux et rocheux, le sillon de Talbert dispose d'un peuplement d'algues exceptionnel. 400 espèces ont été recensées sur ce secteur qui constitue le plus important champ d'algues d'Europe. Ici, le marnage est l'un des plus forts du littoral breton et tous les étages marins se découvrent en marée basse. Algues brunes, vertes, rouges et bleues y abondent. Elles doivent leur coloration à divers pigments destinés à capter la lumière en fonction de la profondeur des eaux. On croirait le sillon inerte et pourtant il vit. Il évolue sans cesse. On le voit changer, bouger. Son relief et sa forme se modèlent au gré des tempêtes. Sans cesse en mouvement, le sillon évolue au gré des flux et de leurs ressources en sable et galets. Outre ces phénomènes naturels, l'homme joue aussi un rôle important dans la transformation du sillon, car avec 100 000 visiteurs chaque année, le piétinement peut être problématique. Mais là, les gardes de la réserve veillent. Ils ont pour mission de protéger ce patrimoine vivant, et cela commence par la sensibilisation des visiteurs. En 40 ans, 80% de la végétation spécifique de la dune a disparu, en grande partie à cause du piétinement du public. Dans les années 1990, le Conservatoire du littoral constate la fragilité du sillon, dont le rattachement à la terre paraît menacé. Il est vrai que durant de nombreuses années, les galets du sillon ont été utilisés pour réaliser des constructions à bon marché ou pour la construction du mur de l'Atlantique pendant la Seconde Guerre mondiale. Aussi, le Conservatoire du littoral a-t-il acquis le site entre 2001 et 2004 et mené des travaux avec la commune de Pleubian depuis 2007, permettant une forte reprise de la végétation dunaire, contribuant à la stabilité de la dune. Le sillon est presque unique au monde. Il est pour le pays une curiosité touristique, mais aussi un rempart naturel contre les éléments, car il abrite la passe de Bréa et la côte contre les vagues et les tempêtes. Telle une langue minérale à l'extrémité libre et courbe, le sillon présente un foisonnement de couleurs dû aux millions de pierres arrondies qui la composent. Plus on chemine sur ce cordon, plus on découvre ses charmes. La météo fait qu'ici, à n'importe quelle saison, les clichés sont exceptionnels. Si certains préfèrent le sillon à marée haute, d'autres le parcourent à marée basse. Les pêcheurs à pied privilégient le secteur pour la taille de l'estran. Véritable potager aquatique, ici on trouve de tout. Des praires, des palourdes, des bigorneaux, des étrilles et même des ormeaux. Amateur de liberté, de nature et de grand air, le sillon de Talbert ne laisse pas indifférent.
La mer remonte petit à petit et s'apprête à reprendre ses trésors. Le sillon s'est vidé de ses visiteurs qui, le temps d'une promenade, ont trouvé leur petit coin de paradis.